Chers internautes, bonjour. Alors aujourd'hui, c'est notre quatrième jour et nou retrouv enn kestion ki Zezi pou poze a so bann disip dan le Nouveau Testament, mo dan Luc chapitre 24. De disip pe marse sur la route d'Emmaüs e zot ti dan lapenn. E zot pa rann zot kont ki Zezi pou apros de zot. E Zezi pou poz zot sa kestion la. Pendant qu'ils parlaient et discutaient, Jésus s'approcha et fit route avec eux. Me zot lizie pa ti pe rekonet li. De quoi vous entretenez-vous en marchant pour que vous soyez tout tristes ? Zezi p'enn apros de de disip d'Emmaüs, toudabor pou fer enn sermon ou enn kour de teolozi. Me Zezi inn vinn fer rout avek zot, dabor pou poz lakestion, "Koman sa va?" Parski mo pe trouv zot tris. E bann disip d'Emmaüs pou fer sa repons la, "Es-tu le seul ki pa pe kone ki'nn arive se zour-si a Zezi de Nazaret?" E Zezi ti kapav inn aret lamem sa konversasion la an dizan, "Me mo le prinsipal konserne, Zezi, se mwa." Me Zezi poz enn deziem kestion. Kwa? Enn sinp kestion ki pou invit sa de disip la a koz davantaz, a dir davantaz zot tristes. Parski zot ti kone ki Zezi ti'nn krisifie e zot inn tann bann rimer sur le fait ki li'nn resisite. Me zot ti ankor dan le dout, dan enn flou, dan enn nwarte. E Zezi pou kontign sa konversasion la avek zot, le long du chemin. E a enn moman done, Zezi pou fer, kouma dir, li pe kontign semin la. E bann disip pou dir li, "Be vini, res avek nou." E Zezi pou rant dan zot lakaz e li pou fer bann zes ki li ti ena labitid de fer, setadir ronp lepin pou partaz enn repa avek zot. E le de disip pou rekonet ki se le Sauveur, ki se Zezi, le Christ resisite. E malgre zot fatig, zot tristes, zot dezespwar, o moman ou zot inn rekonet ki sete Zezi ki'nn resisite, kouma li ti promet, kouma Lezekritir ti'nn predir li, laprofesi ki'nn akonpli, parski le Christ resisite ti devan zot, zot rebrous semin. Zot reparkour larout d'Emmaüs a Zerizalem pou al anons labonn nouvel de la rezireksion, ke Zezi e vivan. Se matin osi, Zezi apros de twa alor ki to pe koumans to lazourne e li poz twa sinpleman lakestion, "Koman sa va?" Si to tris, Zezi deza konn li. Me li pou demann twa osi, kifer? Ki pe abit to leker? Parski nou kone ki nou kapav dir li tou. E enn fwa ki nou'nn resi dir li tou, Zezi pou pran letan pou osi dir nou tou. Ki Lesegner kapav beni twa pandan sa nouvo lazourne la. E ki nou kapav pran enn ti moman aster la pou nou priye ansam. Nou Papa ki dan lesiel, mersi kan nou dan nou dezespwar ou nou tristes, diskretman, to apros twa de nou e to vinn fer rout avek nou. To prezans, se samem ki nou ena de pli presie lor sa later la. E mersi parski to pran letan pou ekout nou, pou poz nou bann kestion, pou amenn nou pli lwin dan seki nou pe viv. Ki nou pran letan dir twa tou, afin ki nou kapav osi tann twa dir nou tou. Beni sa nouvo lazourne la, ki nou pa pas li tousel, me ki nou pas li avek twa, nou Sover ek nou Segner. O non de Zezi. Amen.